Asireteli ya tata elio mwana alio moyo mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Umwanchwa umurigerelia ngokwarigania asomorobero wemisa Jumapili. Gaigana otokonyora amaigerio igoro ye Bibilia. Gaigana otokonyora chisara chito cha Katoliki alese twebire twenyara kwenyoria na gaigana otokonyora atano amatingu imeyo morobyo ogosoma kwebanjiri amatera aliugo saba nabo igabateri korwe chikwaya ao abo bagokorentera amatera atana amatingu yemisa Wate tariki na nche mokokoti Josefu kila Jumapili chise 10:30 mpaka ense ya moya maragoba tomocha twari tariki kila Jumapili eliubwegokie Imeyandizi TV St. Francis Muningwa Primary and Junior Secondary School neyemo y'ikisukuru kigo korebuya asamatemo manene y'ikirasi kya 5 na 3 na cyo gekobera abayiburi abange bakwira bana babo aroro nigo bomwatamala cyosene boarding facility asegrade gya 4 wika 5 na 3 kigali cy'obosombi amachama y'ubutumika aseskuru computer classes na Buiko Science Laboratory mbabwata bari mu bayisaine na nigo babwate Minsko ikimezeto 50 n'irimo kibuta eyemo ibire asamatemo y'umwaka weta n'umwana mutangani nigabwata Max Kimwenye ni komine irimo nabono y'umwana waro asadmission y'umwaka w'2024 asibirasi bya preschool grade 1 ka grade 6 na Buiko Junior Secondary School bakirisimi usubatari base bari nyungwa along Kisii Kilgoris Highway. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinse 2:30 chiabotuko Imeyandizi TV Nyabeta. Huduma zinazotolewa kwa shule moja ndizo zitakazomfanya mzazi amue ni shule ipi atakayompeleka mwanae. Na hapo tu ndipo shule ya Greater Grace Academic Center inaingilia kati. Huduma hizo ni pamoja na maabara ya sayansi, maktaba, madarasa ya pre-primary, junior secondary school, vilabu vya kujifunza, mlo shuleni, maji masafi ya kutumia, maeneo ya kufanya ukulima, walimu waliohitimu na wa kutosha, magari ya usafirishaji, eneo la kuchezea, mhudumu wa afya, kukuza vipaji na kujifunza Ukristo shuleni. Admission na interviews zinaendelea kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 10 ya jioni kwa madarasa ya pre-primary grade ya 1 hadi 6 na junior secondary school grade za 7 na 8. Wapigie simu au watembelee eneo la Mosocho Highway opposite Chief's Office mita 200 kutoka barabara kuu. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwancho marigeria mbiyamano kigima twakorera irangango ira natore amono mugani oito omo deputy principal school ya St Vincent Omwari kutoka Imea constituency
ya bonchari magaya ibo ngotnyara ko tokomena na mana bara ibaito ntwate bada mkora kone tuligo yamagendro na wego siasa ime county ya Kisii abageni baitu banyale ko baba gukena ngosanga tuli na bara na wego chinga kichitari kintambe. Karibu sana omwalimu. Ndiyo. Happy New Year. Happy New Year. Yeah. Na kibonchari bokita. Bonchari na vera bete. Na vera bete. Okumbuka mapema. Ndiyo mwana sana hapo kusanga amoyo minto dori kaske umako nekia. Natonyera ko bado kwanira vera tatu igoro anene machibu ayo anyara ko ba gabasoka. Obwali ayo ko kwa St Vincent. Omwari. Yego toka ime ya constituency ya Bonchari. Yeah. To etari tokarora ase mitandao. Kwanza mwalimu ibicha yagondo chengana yareli yaro kana tekikimure moto. Kinyamurero. Kabisa. Ani wetu mete igoronse sense na igoro kana kimbonya kama gochengera amachibu amaya. Na kiskuru ya akoleta matemo. Ditangani ngwa kanga muyamono. Asoko ngalegania se station ine ya Ndisi. Ano nalenga omwako eta. Kubatebya nga omwali nero esukuru. Yes. Omwako eta ndonda tebe ntwabwate okogania bune sukuru our expectations twatanyore mini ya 8.1 abana omwako yoeta twabwata abana 415 Yes. Nyasaya agatwanjira tokaira direct entry to the university abana 249 Yes. kiriege ketwa school yakora etwa kanyasanga mbuyamano abana 31 abo batebete nga tigatronya chi B+ timeta sekenya ekegusinge B+ njora teba na abana 93 bakanya chi B+. Yes. Abana 77 bakanya chi B-, na abana bara 49 bakanya chi C+. Igoso koligeria amachibu ayo ntumne sukuru na utokokete. Yes, bienvenido sana. Omwalimu maite Dorcas maite omwari ne school re mixed. Yeah. Na kiro kende ase orogongo rwa busi chiskuru omaite chire mix ngoma chikobera kon ekerego in terms of result. Na giba akora mwa balance omaite chinyaruka no maybe ba ko mix amona bakwenda ntwanya na abana bamura. Na kiro kende kirabale classes performance kiro kende ntokora analysis yake nga aburanya ore ngabo omwalimu mwirete university bosi pinabamura ntokwane lenga omubaro iyo omubare balance. Okay. Ndatebe challenge neroro. Mete kendi yonsi asore as motu aroba konflani. Omwali gere ebwa skuli sana. Ndatebe. Yes. Ntobwa the body. Tokatwara day. Mixed. Ono maete ekimigise kino njiro nakire. Ntobwate abare boarding fully. Yes. Mbaro baire optional to be boarding. Like now kerole form faro. Etotebete nga boarding. Na enda abana igora bare abange bare bekenyo ekenyoro. Na abane bakuru from the humble background. Lakini rende metete ngotebi no chobekeri mama asabantu bakoigwa na bokonyo lya bokire. Ekiagere likobwatia metewe kumonto for example we no ayo mwalimu ogendo chakora aban as a special school. Yes. Na bogota ko ekeya obe muna barabo igobone kero kwa bekira abana abangaini in a school aba okageretenga nabariri batari bariri yani in our thinking na bakonyoro bugatiringa tigangenda gukia ingeragia tokonyira se school yo mwali yeah Yemono kegima tumaje Dorcas ase mobaro mwairete enamba ya banyaruka ni mbalenga andake no tutebi asokwerera te ambatebi nga abanyaruka babokire puno mo CS yakwanete nainde osokorigereria event performance mangana tu abugate kalenga abanyaruka mbaga kora buya in our school tigangwa tebi nga abanyaruka they are very competitive of course mwana mutanga ntwanya batekura se school yaitwe gango mumura lakini abanyaruka mbatega nditimageka. Like now in top 10, for example, at least 4, yeah, not at least 4 girls out of the 10. Yes. They competed Okay. with the boys. All right, emambia yabono kiro kende omwalimu
amanga nyare ko ba gakoroto twa ng'amachibwa nyare ko ba gagosoka gati yabo bagotabanga ubo bisimburo bibura se skuru ya omwari gekogera oisikubulire performance yaye ase miaka ya magaiga kero kende yale averagely lakini ase miaka ebere tatu yale ko bego itara ko tiri za chiabo chiko secret nero ro kero kende oranyara ko bogosanga amane skuru chinde igonda tebe ekero mwarimu omone nachite skuru mbona guchokora umwaka kabere okatatu aso akora kene omwarimu itogwe skuru igakobeka barimu amo naende gento nkero nachia ngasoma kuri asare naende ngoteba kero mwarimu aigere ka bana hope give them hope. Yes. And egento mwarimu yomone nakoretekia igatotetia there is no way skuru yenene ng'abana bakonyora chidi osichi aba aganyako akarangeria chi motivational speaker chikabakwanira chikabatebya ubuye bwa masomo agatokwanira no manyete nga nyasaye atari gutika bari bago nanda agatotebya abari mugende birasime somi abana nande kiroko somi omwana takunya kumotokonyera. Yes. Mwebereri nga guchiga igaso guchia nawe owekonya tari mwibuli ogokonya. So I want to applaud our principal asengencho no muntu wanchita masomo omwari sonye rigena boraga ngasukuru gie is in the village abantu baba ibuli umwarimu feelinga asobo teneri nemero bya kera botambe asichi skuru ibali ko bako be kwa somoro byo yo akitwaro kireta abantu bagoyasoke bagosoke abari mu yaya na kyo bwa mate boino kero kenda amone area ya mate ya community enchege ndonda tebe na inde ase konyora results ni nkogendo ore isiko ye school omwarimu ori kasokire engineer ako deal with the community. You must be friendly to them. They're approachable. School where one abana bange it is the servant of the need, the servant of the need. It serves the community. Abana bange na obara ben bakuru fi. Igo akoteba ngarete endagere mbese. Echi sukuru abana bariye. Kwari kirune fi. One, that is the unique part of the principle. Yani, you cannot leave a student in school. Let a kid yons, let an onengoko. Mwana tigari skuru. Inero, that is the fun part of the principle. Ekiaji school nyingeras muruka, jiras mwakane. Our workers, na obara bare mereria. Ekiagere kwarte ndagere bestari ujo konyoni. No commente ni abana beraria school ande ga watendagere mbese onye market kero osenemia school na bora koro no onye 200 lakini that's how you are boosting the parents so that they bring so that the children they should be in school. Okay. Yeah. Na ase torori ase school chinde abana mbale bagutigara isiko batari ko eguri bagari okora matem andake okorengana no mubaro eserikali ase umwako yiga abaro kwambale chiri kuisato watanya ate gukora amata gusukira nsara matema ya KCC andake school yo mwali ero mbale mwati mwasikirite school osiba motama itase ba berete ingati amatemo ndate baso mwako yeta ngwaganya sanga mbe yamono omoikomu ya no renga ase school yaito mwana no yo motaiyo otekana sasa matema igo twachiete egento twakorete ke twanyota abana mbaro kero kende asengencho ya madawa ya kulevya kero kende asengencho yo amanchani you know ngagira devon amanchani obwa mate yes kero kende kiagerete bagataka gotiga gotwache school egento twakorete twatumiete chi assistant chief tugatume binyoro baturetera abana school yeah. Igo ekibono ngiakonyete of course such a student ntorote abanga nyore kirite kenene lakini imbi yanga bakorta mate because you know at omwali we in our performance we had even D minuses and maybe that's part of the people that who scored those grades gakonen keyo kenene ngatokora omwana smatoke sukuru asona
Alright, mambia ya bono omwarimu kero keno nyara kaboto tebia emin skoye no manyara to mokonyora na kero kende moitetie target ili na ande mirobiri kiri mwabekire kwenekia puna amatokeo gose amachibu ayanyare ko baga kogendera asumurobiri yobwo gokora bia. Mwako yete tu anyole mini ya 7.1. Korenga ni wano mwako rio? Na tie mwako rio nde tu abwata 7.6. Alright. Ikote was a drop. And we appreciate for that. And ndruko tebanga ndwe wetobe. Yes. Toko tebanga ki. Na obikura turungana. Yebona. Yemono sana. Kero kende labda bono mwasomere kuroro manyete bagotebanga ogotererie kurikira kwa gurensi gokwimoka ngwe mukure kero kende na magirio a chileso nuranyara ko bogwesomia ase mutanyara to mugwikirania bindo mwana ore mokoba mugwesemia nga iga igokoranga obopungufu mbwarenge bokeiga bono muranyara ko mukobe komukia ntora ikaransa muna barimu asenge nchire gwikena tubigorete nande muna mate mwanyo rwenda gacha mnenga kieye litochi kwegorera igonda tebe nga our principal today tubwate a staff meeting over we deliberate our results anenge ntongo sema goteba nkeringa ki ntochi korara a target yeti yange ya last year ibo yarenge 8.1 and we are not going to say to 7 and 9. It must remain 8.1. All right. Not 2. Okay, na baigo mwalimu twaru je serikali wetrasi wizara giseme mbate betenga bono okoerike kwa balimu mochake boniga akwa borokiwa ase class ya 12 ine yese screen mwachakiro morobiriyo. Yeah, totebiri nga ngomotinyo egonde in charge of academics as the deputy. Totebiri by 29th January to check college stabana. Like now we have started kotebia bana bale tebi ebisero biri byabo byo koenekia nga mbarabu abanafunzi tocha kubabeka aseme as serikali mneta geta machika na marorabo babe registered togende mutu. Umwana naro kero kendo korete amatemu ta koreta amatemu aya KCP kero tware gukora umoroberio 0844 serikali karari gatanga abana abuna bakogendera amona masomo secondary meanwhile baganyete bachigokora amatemu form 3 ine ase skuru ya ino kero kendo mwana naro uregarie ase kenyoro utakorete KCP umoroberio buno ina kimoro chigori in charge of academic umwana yara chagote tingisaranse tina kimunyara ko muko admit on what basis. Ekere serikali yakwa ndegente kyo nabona amashiro seka timanye tinga bono bago chigoteba nga batuguterare certificate ya class 8 ko bagusa ngiye ko gero mwana wetera always cheti ya standard 8 timanye tinga okay kuchimotwe omorobere nabore fani kero kende ntuchikomanya mono amaroro namagania serikali nkiata akini mwana soko Jesu kuna serikali yatebire boigo nabo tukumanjira. Okay, inki moraga nibune no ase skuri omwali kurigireria nene mugani no namasakara amatemari aberika gukora gose inu bono mogochikumotebi bono ninjurioka serikali yatebire omanyete esukuru directive ye serikali toko genda against. All right. Omwanafunzi galwe ministry. Omwanafunzi asa kole tunabona gale tu mwana toteba max tokoirira 200 and above. Onyoro odiribe kurwe sub county director of education otebire omwana yonte getabe toko mwali toko mukana. Kisuku chinyinge muno na alliance mo sub county me vya working alliance atebe omwana ona abwata max 250. You know, as a principal nabogo ikotebe nga osebu nanje a debit academics nabogo ikotebe nga oenele boss yani. You cannot say no. Iyo no yako itakuletea mambo. Alright, semambia yabono omwalimu amatemu nanyara ko bagosama chibu na nyoru wake kubwatokwa abange bagatebanga okoranga enyongeria yare gotogotia machibu aya nako yarosia yabwato mochando ngokora njisa ini buyega yachete gikase gitega kiraigo amachibu anda chire twarorere abayibori bande bagwesokia na boroki bagota inchira nero konyoranga eskuru ibwate DO through eskuru nere ibwate CO through ine kubwatekana kero kene kerengo keino buna inwe eskuru ya St Vincent omwali ereti eri mwabegete mukabekera bari amini abana baino murochenga omochana nora gose marking eri yabete biya kiagera sikuru njiro cheso kichaterenga we want some review enyara ko bayokoro
abararia asokorere kene okonyoru komate munda tebe the grading system. Maybe when we were changing from the last system to another new system of grading, nchenda tebe mu CS na fefa abana mono. Yeah, because the grading system yaringe the other time yaringe punitive. At this time nere favorable. Because last time we were having 5 compulsory subjects. Then 2 optional. This time we have 2 compulsory subjects. Then others 0 optional. 0 optional, around 5. So you know, when you go to a new system, na vera tuare some challenges that have. And to our school tinta ituko kwenda kujimba mono endro kuri mwana getu kwa roche nga oyogaki na barenge buya asomore mogete wateba ngabono kiaba itega akanyora iga baterende aina aro tinta ituko swa kujimba mono ama chibunto nyabwate ase school yetu mwa. All right, biemano sana. Dorcas ngakete gati school njiro ama chibu abo anene meora ngorwa gusi tutanyara ko batogo chiatora ama school chema chibu abo atara abo atokuika boniga ningige kugera ama chibu ya atene ni waneke ekyombikerikia nek wikaboni kabatara bwatu kama chibu abana bagana babanyorenga bagochingira ndake bakwiburi amabori umete ingige kugera nene serikali yabwatirira amachibu ya again take nene baralia when we have withheld results abantu bantu nabarayirenga asinge ngono boibiri bukaro narabira as education for some time withheld can be when they were registering the whoever was registering, it does not go, maybe the primary certificate cannot go with the real certificate that you use in registration, maybe the number. Another thing is names are not tallying well. Ntoba so chago tuara obututukanu nga kerokende ngabanta abo ibabugate ngebabugate obuiberi, you know withheld. Okay, na beko nyarekana nainde there is a suspicion obuiberi mboro. But if they could have proven then they could have given a why. All right. Withheld is just about such a things. Let us now be positive that maybe the registration of the candidates was not done well. The student will get their grades. Etamunere gotumeka gari ekoro cancel. For example, by the time amatemu amachiba ko batuku omuraina atebete gusoma wazira gatanga so far 4 results have been cancelled. Ikonge minute ase ensema amatemu. Cancel the abono igabona boto bojo lyo moralinga ki aibonta iyo. All right. Okay, na boigo ase bari ba andaki ba kwa guchi exposa chuwai. Serikali nkochiri yaro tutabana baiga ya bali bagalinde lyo kochi kweli kyasa madam. Osenkwe kubareli bagase ensema yichise. Ekero asemoro bwe serikali X means to kana siasa matem, right? Lakini meaning na boko ba allowed next yokoreki okora mate amatem why serikali yabeteri chiko nga akini ndiri kubwatwa nga naboko gwa okoba banned also okoba suspended for around 2 years lakini renda bono iga ayimba uchi banya bagati mono nchege ntona tebe nga serikali igera so omwana ande njira bagukaba abana erengia nje for the time na twalire like now marking amatemwa again don't konyora nkedinga by the way marking is very fair ebagoteba konyo mwana you don't become punitive as okumaki konyo mwana mu Kenya omwe the right grade kiaye kiriaganite ndurikwenda okumakia tochiwo itabana. Okay. Biemana sana mbiemana nibo ligete kerega tochi kolera engwana ya bene igoro ye chisemi twakwanire umwarimu igoro nga abana umubaro bwa abana abutwanire ko batogo suguma na kwene kinga banyere ko bakonyore grade kerikira ba elibaga basoya se university ne birengo bi direct entry to the university. But umubaro naro oko realize almost in your school is almost half. Yumubaro oyokiro kende ne tabanga ne skuru ino yoka lakini twaro skuru chinde chinyinge chigokira. They are very silent. Igoro ya abana abatamane jite konya ore grade ya C+ and above, they just very quiet ine ase skuru ino
are you still part of the team elia tegerete gota mubaro tobwate olia o direct to university? Normally ekero abarari ekero bring publicity of the school. Yes. Chincheranjiro mo bantu biko kurwaskere school. All right. Ntruko keep silent about bali batara nyora direct entry. Nabona iga mu principal na igwetwa batebanga na atako baikirira. Not necessarily bairane kucha ko repeat. Yes. Babe guided well, they can go to TVET. Yes. And you know, osokoligere buya serikali ekatoka the issue of CBC. Abantu abange bauka kwa university nali obugima bwa bwaberebeya. Beyire oborimo na ngoteto gotebya abayibuli baito. Omwana onyo bwate C, obwate D+, moire TVET. And egasiye kurunga hands-on. Ego fetch more than even the toy service. Mirimo ya magoko kabisa. I'm telling you for free. Like now oiro mwana muna plumbing. Oiro mwana muna kolosi masonry carpentry. You know, intubuna ncho mwali munganyi tomo omusharo mote. Like no montrano nkorangeria aria ocho ntebe yango begere chiwaya. Want to say electrical something restoration, like electrician. You know, he goes to another house, we are building. Kenya no ruto na agenda ko chichi nyomba. Ejitinde to kwenda ore kiagera chimunanje. Okay, tinde to kwana kiagera ncho muntu w'eserikali. Na bako nyoranga orangera abantu buna abuo tari ncho muntu bwo bisi kugenda korosia estima osokubeka chiwaya okora wiring. He will call such a people I'll be TVET. Bachoko wiring to the houses. And they will fetch a lot of money. All right. Iga bayiboli nchende gentonda abatebi nkedinga ki umwana kanyole D+ taiga gwete. Omwana oyo moire omokorie egasibune ya plumbing, masonry, wall, ebintu bibya magokoba umuntu agokora bya magoko. Igo bibwato botenengu kubegasi obisi. Koende university taliero nero nga kwa obugima bwabeire. Lakini ndendro that's what prestige that you mwana ge Trajiro University. It is just prestige. Yemono sana umwalimu, we gave you a very short notice lakini to wakira ngambie mono kurwa bonchari go chaga iga etole constituency ya Kitutu chache. Yes, uma to mwalimu rurare na kwene kiga iga nande nchirango kiri iga otenga izini chache mangana academic iga no iga chinka kibunechi natakira ikira nega ali abe komoroberi uma ete mwalimu to bwata mangana ngali weekend tangani masomo taye yakabere tima ite school ino but I meant to understanding chinka kibunechi masomo achakire kigima. Yeah, in our school. Okay, yesterday that's when we started. Yes. Ntubuga to koigora. That admission nero. Abana mnabona matema so getembaro bagoteba kagetenga keumbu omwari. Mbaro bamayetenga mwana onte kogenda. Na lero. Na igore na amarube na tetenga akitoisanekire. Toisanekiro mwibuli oteba nga ya igano ekeumbu kya matemu. All right. Biemona sana. Mwana school ntubuga interview. Ya bana ba form 2 3 bali baratake gocha gukora matemu twabareganiri. Yes. That's why no na chagaiga and intakere back to school so that bali twarange twacha gukora interview. Yes. And then keep my house in order. Biemona sana tuge tokobwa tokasenchira ya bwango twaranga Bible squeeze ngo baba pimete njira gete baranga umwalimu sangapi acha bakonyore kurugana ryo kwenda saa 2 saa 3 na baragutinira batenga rero turi go sa skuru mambio che mapema kana ryo nyara komantike tokaniriye abakenya bonse skuru ya umwali nabo igo abarokiwa na borokia bonsi umwakomoya chinga kitokora. Nakirenga mu yamona abararia asoko ngalikase gitesheni kya Ndis TV engineer afiki yake Ndis TV nene njenda ateberi tangani ngwakero mwalimu omunene bw'esukuru y'omwali Mr. Kenneth Achuodho. Sasa wacha nitumie Kiswahili ndiye asikie. Namshukuru kwa sababu yeye ndiye amenipea nafasi hii nikakuja tuje kuzungumza mambo ya mtihani ambayo ilifanywa mwaka jana ya KCSE. Na abantu bonse bomwari igongo teba ngambu ya mono department ya kologune sabu na ranga in Kenya. There was an improvement index. Yes. But I want to next time when I come I want to get some secrets. Yes. What happened that maths it was most improved subject in Kenya. Even in our school we did very well. I want to appreciate the Department of Mathematics led by Madam Damaklin
for having put the teachers together, and we had a good mean in mathematics. Being a mathematics teacher and a chemistry teacher, I want to appreciate. Chemistry aro nabo tua sumete abana bangete chemistry timete yangu ante chemistry no rinata ko bori dori kaso mate kara wata nga physics mathematics chemistry aro ko nyari wenjara gete igate mangana enche kutina ne ngombe moto kwa kirabanto bo mwari bonse bekenyoro abayiboli bagenda go support the principal but support n'abarimu naende ngotebia na inche kuri family yane ni bwato mukungu na barata nga mpaka weekend ekerante binga boka mwambi nando sirie chai nanyo naende ngumakera mbyamono na bana na mwana one Skyla nga mbyamono asoko mbwatesia ekiagera kobe deputy yesukuru all in charge of discipline naende ndrogo okogenda extra mile okorare sukuru ekiagera sukuru ne boarding kota toko ne family ase school igonda ate bagenda rekonde mereria nkonya abana baba Kenya nane nko wishiria abana baba Kenya bonsi pi ma especially kisi ntuna banta bangai. All right, asante sana no muroveli tonyera ko bato ko batera na amonere Dorcas ke mama so kwene kinga twaire ribaga nsemo yichisemi ngina tabatetingari wiki ikani ko yaringe wiki jamana yichisemi kwegora wetskuru ngwarenga matokya bona ayonsi na mangana yichisemi to wakiro mwalimu itungambi yamana asokwane kinga oikeranire asigeta seni Kyandizi TV kwa obwazi usigwasio ya mange igoro yichisemi anasorongoro agusi Entunda ya katatu nayo mwelyo kegima sijidaiga chinge chire motwengo tuara tule abageni baito omweshimiwa boss Mairura oyole omwemsewe ward ya Masimba gigotoka mya constituency ya Nyaribari Masaba no tukuchikoba tukosanga amonere mo ase mo naboigo omweshimiwa bwa ward ya Monyerero Peter Otachi oyole omwemse we ward ya stokora kwanera abere atatu na barabara tukunera masi ward cyabona kiamate mwa socket chibasari cyanyera ko bachikwena no inemba gere tukoba kwenekia ngabanyera ko bagusira emerobelio ya magendro ase chi ward cyabone ngana turanyera ko batukosanga na barabo ase chinga kichinge chiremo tuosange karengeri kiaga muna into gwetara semitanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital no tore YouTube Ndizi TV News na bugwetara se website yetu ya www.ndizitv.net tonyara koba atogokwa na twensi asobwamo omomenyi bwa ewodi ya Masimba Monyerero ward libagani lino chinga kichinge chiremo tweto skato gendale gwera na tore asekero getali egetambe. Ndizi TV, ubwansu bw'umugusi.